emihleni kaHerodi Nkosi thina sazalelwa indodana emihleni kaHerodi Nkosi angcwele sazalelwa indodana emihleni kaHerodi Nkosi sazalelwa indodana emihleni kaHerodi Nkosi haleluya sazalelwa indodana uyasondla asigcine umalusi siyamasi uyasondla asigcine umalusi siyamasi uyasondla asigcine ugcina kahle siyamazi uyasondla asigcine yena umalusi thina siyamazi la endleleni uyasondla bese asigcine futhi ugcina kahle malusi siyamazi kubuhle pokumazi ebuhle nibam ukumtha kuJesu umsindi siwam thanginda undlulile ongokuhlekwa yeluminami ongumthokozisi. Thank you, Jesus. Abangcwele bayakuliswa izwi lecilo nabo baphuthume bese balishiye lelizwe ngithi abangcwele bayakuliswa baba izwi lecilo nabo bakhuphuke bona balishiye lelizwe. Abangcwele bayakuliswa izwi lecilo bese bayaphuthuma bakhuphuke balishiye lelizwe. Sizokwenyuka singenavalo ngoba umthwalo-ke nezinsizi yabalusele. Alelelanga sisakunyuka singenavalo ngoba umthwalo-ke nezinsizi yabalusele.
usekube phakade kithi umkhulu wena usekube phakade. Hallelujah, hallelujah. Ntulise mbongeni njalo Jehova ophilayo kunaphakade. Lapho ehleli khona ebukhoneni bakhe lalelani kunenjabulo igama lakhe liyisiphephelo sami ngiyamazi umhleli lapho ehleli khona Baba sithandazela izwe langithi nje sibiza ukuthula zona njengoba siphumisa sifuna wena sifuna intando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa nasezulwini. Lithi izwi lakho oyakhayo indlu wena ungayakhi uyaphela ize. Ngelelana keNkulunkulu wethu nakulesi sikhathi ube impendulo yezwe lakithi. Ungavumi nathi kulesi sikhathi, ungavumi ngesifo, ungavumi nesandla sabantwana bethu ukuba sijahe. Mana ngakithi uNkulunkulu wethu kulesi sikhathi siqine uNkulunkulu wethu undlule lo moya. Keep us in this storm until it is over. Siyabonga uNkulunkulu uthembekile uyokwenza lokho. Sivala izindlu zakho asivalanga wena Thixo mkhulu. Sivala indawo esikhonzela kuyo asivalanga wena. Hlizweni yami isengikubone hlala enhlizweni yami ngisengikubone. Mani
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Keep us, Lord, in the storm until it is over. Until the sound sounds no more. Keep us, Lord, in this storm. Until everything that torments our life is over. Keep us, Lord, in the storm until it is over. And until the sound of the storm sounds no more. Siyabonga Nkosi. Lelizwe lisazoba nokuthula. Sikhona sinesigabeni. We are praying for our country in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Bana bababe siphelela lapha nje bese enjoy nje khona kaNkulunkulu ngalethi ncamo lethi lesimkhonza ngayo kwangathi uNkulunkulu angigcinela nina anifihle kulesi sikhathi afihle imindeni yenu afihle ihlobo tenu letikhashana natithutane ebantwana benu egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Thumele imvuselelo ehlitweni dibantwana bakaNkulunkulu kulesi sikhathi ukuba ingathuli imvuselelo noma kunje. Ungamncishi, ungamcimi ngongcwele ehlitweni yakho kulesi sikhathi. uNkulunkulu asigcinele lemhlabelo wakuzala lemphuma ngawo la lemphuma wakuzala nje wakuzala ubelethe ingoma yakuzala umuntu olethe ngathi kuphethe umlayito walesi sikhathi angani bebahlabelelela lesikhathi kumbe leso sikhathi sasifana nalesi sikhathi sithatha yona nje sesiyaphuma. Hallelujah tomorrow. Hallelujah. Amen. Hallelujah tomorrow. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Sivuselele Nkosi Jesu.
So